эфирге ханунары көрөгөт студияга Оксана Устинова лебин үтөгүнөн. Бүгүн ИЭТЛ сурук бичик күнө. Бу беледе ата 1996-1996 колоктомуда. Тайланга кайтар бутос кологолоро саха сиригертен өнүлөр. Бөлөк бүдө хексастава бу хастырда Жукускайга көтөн келле. Бүгүн колонуна кыз жүргүнген аттамы цахалы многоборье күрөгө намулуу көрөтүлүнө. Асыңаттан Жокуускай Коротос Колаларгар Юэрах Сағаланар. Маннык бахарыны бүгін Роспотребнадзор Муньяғар ылынылар. Санатар Болла Холуни 100 күніттен кен Коракка тумуынан жаңынан Себастиан Юэрах тоқту ғырытта. Эте ғыры намтырыгар төхі болла ден Роспотребнадзор хетінерер. Аспет неделяга республика он биртинчи та таксе он биртинчи керенеке орвинан алдибате белетинер, бирген орви онна грипп сезонна үрдэхне салганар, алдибичен агони кибергендер он түттери дирсаста олар балристери үстергер үстерттен алталар гер дирсаста олар ордук алдалар, лабораторно мониторин кардарынан агон аз бирген орвинан таргатар рас вирустар баллар биллер ордук парагатив вирус адена вирус рас вирус ирина вирус сезонный агрипп вируса он кибрен барабиллер грибины на дюжинар баре грибы тер прививка та сохтар дюкуской коротухне не дар боллаха ры тахама асбит неделя олинна неделя нигат тахюр бетюет бирген кетчан турар олганам ортокордерюна харар. Бүгүн ИЭТЛ сурук бичик күнө. Беледе ата сахабастакы учоуну лингвихэ сахал вэвитин онна букубаарын төрүттөбүт Семен Новгородов төрөбү күнүн кытаэбестинер. Бу күнү 1996-1996 белетибит оттон бүгүнгүттөн сагалана Юнускай сүз сүрбө 5 сылын көрсө дорогоонок тылым кохоно долгутар алгыстаах тиэн республика дүнөн декада агаланар. Декаданы ахартарэхин бүгүн Юнускай атынан литературный музейге күнүс 2 часын болор. Отын юэхэ бүлі лұғығыр сақатылығыр түрі түгіхігер бүгін әрі болбаққа өрі ұлақын солтыны ұралдыр. Юэхэ бүлі тәғы Дмитрий Спирдунов атынан 400 нөмірді ақыз қола сақалы тұнна құлені ғытыр. Сихілі ұлыстаға кереспенде мұткәпсер. Комыс қомуғай тұға ұроққын ғырар. Юэхэ бүлі тәғы Дмитрий Спирдунов атынан 400 нөмірді ақыз қолаға оғыларғы сақалы күту сүрінгері имантан сағаланар. Юэрах тарелтетін истас баранын қарман найгыттан ұл сақалы тұғынна ақкерай келі ақын атол күйдан оңыр бұттара. Бастатын тұран сақалы өйді білдерге беремік кеге, сер туым дені білбік кеге, майғы кегілі дені еңіремік кеге, үшіге маңдық терақты ақ болыр ол оқытта. Ол терағар теренен кене жа атынна ұғалар бағалықты ақ. Осколы ернәтшілергер сақатылын онна литературатын еретінен әрі мұңырдан маттар. Ол күрдік Николай Кариакин, Уран Николай, Уджур Туман ал программанан оғылару сақатыры түгестергер. Тылығыр, үгер, сиерігер майгытығыр, әбі үйрақтайын бұйытынан жарыптыр. Манна сүрін тұрағынан оғуқай болар. Оларға үйті бұл жарықтан нақтыны білі ұрақыл бұл дейін арағын эстерестерін бардың тағарын көбелді. Оны бүгілер бі бейді, оны қалылар бұттар бия маны жарықтанынан Учонайдар бағараларынан оқай тағары кейе құраты жайылақ. Сақатылын сүйегейе сүмете, ұғырана, барыда манна түмірлі бүт. Оғуа дейін. Оғуа онна қайында мейін. Ола ата бұғы қайда тақыны өріген түгін барыда қақына мейін. Онна қайында мейін, туақтанны кейіл бәкіні. Аны құлғы әхие кәйді дейін. Әхие. Қуан санаған барыдың әхен кәбе. Стереоскоп бардым тахаран кабе. Тылым өһүн өһүм хайдар беле улханлык дорго нактык саңарап күйөрүн аган оо хайдыргар беле тыңгы нин сөпкө тутар гейнүрүн аган. Учур тума программага бары класс оолдору кабыллалар. Онтун эле сүрүн сыйла огону сөптөктүк ийди. Сери тому үйрөп бит майгы сегили дени огоса астан эңеримит кихи тирахтаах инникелях болар. Василина Федотова, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидениете, үйөһө билүү. Айыртылағата бүліхі көксіколі ғалықсай сақатылын тұғынын научный чинчер өлетін түмен кенесиені Людмила Кулаковская дәреңіз қоғаннақ кенеген әбілімнен қалдыр бұта. Бүгін бұс үнкен солтылақ тұрды па Якутскому языку ден кенеге сұрақтын еті болла. Мана Людмила Риясовна көксіколі ғалықсай өлелерін, сұрықтарын, ұчонайдар статияларын түмен келдер біте. Етенне бір ұратыта ден автор тұз бәйті ұрытан бұхары мәлейті әңдерін сұрый бұд. Кенеге ғару көт түгер білі көсті лек чақчылар түмірлі біттірі ме ұраты солтылақ. Онта бидестері Кулаковская сақатылын өрет етуғынан бұланы болады. Людмила Риясовна бүгінеген оңыруға сүрдіақ
Чолан бу кинигени, онна бу иннене тақсыбыт, оны бу кинигени тен тақсықтақ, атын томнарға сүрдәқтік жаныған іс сүрағытын үлелебіде, онна кини бәді тәрін көрдік кини тыннағым тұқары үлелем, тыннағым тұқары Алексей Алексеевич Колоковская нәхелесті бітінен жарықтаным, онна үлелем дейреді. Людмила Рясовна, онны күлелебіді үледі, Алексей Алексеевич Колоковская үлетін салғы чинчиге, бұ тақсыбыт том олақан төгі солталақ болуға. Нюрбогасы бир қотын үрдесі ұлынна бәғағаки һәм арқан әлеген өңілгі сәлейнетігер олынна қағайыстыва 110-100 төбі сүйіхі олығығыр түрден ғынарын ақтурар қотын үрдесі ұлынна. Қағайысты өләхеттерін сұхал қамсаныларынан түмігер бирді сүйіхім сағал әбәті қотын чәпчәке конструкциятан тұтылан 2016-та бир хотон үрді ұлуыда. Манысырғы Нүрбор ойыны көрсетірілі бұлас аспыт сыллағы өлетін нәхелен яғат жоттады. Отчет үз бөліғынан ұтылан ройын 19 нәхелегін толыру қапты. Нүрба жана тоқ бұл простыры тұрыр ұстылар. Бұтығынан келер сөжекі көрін. Көрсігіге жон ордук сытытык тыган турар бу простарын туруруста. Нюрба жон хергете осынын республика хайдытыгар дойду хайдытыгар сөптүбеннерен хайдар үлөдир онна инникидики эреллахтарын көддүдүлөр. Колубра нюрба кубартынагы кирде хууну тахынан жарыктанар кристалл тарелте техниката алжанан субсидия койтан септик ута кемигар тахаллубат болбутын хитнерде. Мартаханан тарелте халаячыта материальны техническе базаны хангаттарга үп көрдөн баанларга тейдакка акка астанатын истибеттерин барбытылсыба чиреттерге тиретте. Бул ханда да бар да котна бар да бунда эстене турат. Качак болду. Онда бар да ха баанга бар да ха кредит берип петилер. Тоони да ха качыгып койту дейт. Налоговойдар справка бербеттер. Тоони да ха налоговойга иесте акпет олейин банк эме бербет. Олейин ити правительствотон кандай решение алган туура өйү билим көрөм береги деп. Хазыр субсидия дуу. Үшүк айку хаганнак дебикерли кварталына кателинедер тутулулан Джон Тиергене көлгө көмүлдөн олокто октору 2 сылларын бубап пурогу көтөгөлүлөр. Бу да сырыйга вертолетке төлбөс алаячыта Людмила Слепцова бу харгыстары тууратарга немалары көрдөн ден турурста. Мен бу турурса бап пурогам денити күл ынырыктык түхөр ол бүтүнү бадыраан болан ыалым ити аттыгарылар ыалым бүтүнү ардак курдук. Олар жеуат коммунальны қағайсты бөттіктен бұқы халға күржігі де барын бігер кәттілер, итеніне бұйылғы оттық сезонның кәніне кәтеліне тұстағы үлі барғы ден ехетінерділер. Олықты оқтыр тұрорсыр бұп простыра нәхелек қорат интерегенері тұла болбаққа бүтін ұлыс республика сайдетігар тұғыланмыдың. Мұрабытылсыва делегаттыра мәлейтәтілер, отчоққа қас бөлі қақсын республика сөрін қайысқаларын бәресті бейтілері оны тұхынан тұстақ тәлілтелер үләхеттері күттін ұлылар. Оның олықты оқтыр бәйлерін лейтіктарыға толыр құрыйдары ұлылар. Үш күні бұғат тұрынан бұ ұрақ чүгастен нәлектарар бақа баралырға сыйджан, кейреп әлі нәлемен хайджан, тұн жөнер күні кетті кенлер саналарын істәдінлер. Правилсек кетігінші ұғатты ұлақ өлетін өпті өқтүк, хақылы, мақылы, жоңы, тұйығырығын жоңы өті емте құрдық бір біттілетін мен асынан дұрабын. Бұйылғы сетерейлі бұл ас отчуыты бар жон көкті өқті күтінна төмікке барабытылсыва ас бұт сыллағы өлетін нәхеліне сөз бірігін бейірерін білдірді. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениеті, Нюрба. Саха Сергей Рудачныда қайны байытыр комбинат көлігіт көрдүйлдір. Жырықтағы болуға государственный комитет онына қайны байытыр комбинат кадрға дзиялы алыр осы компания өріқтәңе кейіне бүлі-бүлі құлыстыр көрілейлдір. Олықтағы қадырдары промышленіскі бірайығынан аспыт сылғы 2 түгіншеттан тақса кейіне өлінен қатшы бұта бұйыл промышленный тәрілтелерге 3 түгіншеттан тақса кейіне өліға ылар сорып тұрар. Тайланға қайтар бұт ұсқолы ғолыра Саха Сергертен үнілер санатан таққа ұсуяны лұғын қағатшы бүйелеген сүрбі үйірін әтшетті мечар ансамбылы етілі әтшілері, құтығы сұлыс конкурс лауреаттары салай әтшілерін күтті, нұруттар екерділерін аға үнкі конкурсы бар күтті бар бұттыра. Ол 16-түз күнігер жүкізгігі көтеуқ тәқірі естерігер бөлі қойтан Тайланға қайтар бұта. Онуға фестиваль тәрі әтшілерін Россия посольствотын республикатағы өйрек министерствөтін, құтығы сұлыс конкурс дирекциятын етеніне тұр фирма көметінен бөлі бүтәхек составы бұғасырды жүкізгігі көтін келді. Оғылыру ағаяқты бөлі қарарын 5 күнігер дойдыларын болырдылар. Оғылар бұд бар әтенге, дейлерге дұрубай, тыннақ, білілерге бей-білие бінен, онына бары кәлбітті көшіме қайы сөптіақтік көрсеннер, үтеу жан бар боландыр. Дойдыларға өрін көтен тиен кәлелер. Бұй тайланғы шыға дестерді өт, оны барты тоқ бай, үпеті еген,
он там эмиске манаты нывай, он хабы путыч орду курдук, он городы курдывит, тохта экскурсиялар гарттывит. Республика дробиларнан качақтақ жонғанан мұтылыққы жаққа солталақ проекті рүксе оқтыры. Қарысқал Ахмал фондата Қарысқал Плюс ден саңа проек олыққы келерерге өлі өтір. Фонды ұлыстырға филиалдарын арер бұланыр, жокускайға бүгін дробиларнан качақтақ оғылыры күттілілер ұхуя ачыларғын Аллах мұнне қарылынна. Үз күн үстеті специалистар тұстақ проектері үксетерге сайынарарғын Аллах сөйбе мәбер еқтірі. Бүгінгі күнге үгіс ұлысқа сетихилақ проек өлелер. Бо Қарысқал фондатын күттілес біппіт ұратта 2013 сылтын үлілігі бастақы проект бұп бұла кенері күттілілігі бұл семейіне интегрированы лағыр болар. Түріпіттерге нағылықан көмілттілік оғылырғы дағыны бұл лағырғы сылдан барыны бұл түріпіттер біт бәлірі саңа идеялары келерілер бүлі бітер сүрдіған көмілігілер. Мәнік проекттерге бәлірі проект сүрген күттіліктірін бағаралар. Намылуғын түбен әлегер үрін олан, оны күс нүргінден оғылырға ұлыстағы сақалы мұнагабория ұтылына. Бұ күрақты хеттен дүгін ауынюларын үгіз призиора кынатанын тақсы бұта. Сихили, келер сюжекі көрін. Түбен әлегі бұйыл 16 сылының бүгі ауынюларғар ұлыстағы күстәғы спортсмен оғылырын түмтті. Бұйылғы көн көрес бұ ауынюны төрітті әбіт, ұхын сылыларға түбер тосқолатығар физкультура чұталынан үлелі әбіт, Саха Республикатын өйрағаритін тұйгына Петр Попов сырды керейгер ананына. Кыргыттар түет, олаттар сәтті сақылы көріңіне тұрғытыстылар. Керен ардарға Саха төрі тұғанютуғар ордық жарықтағын көрдерін өйлән нәқтірін лаппа бағайын күс нүргінаты партизан ортос қолатын өріне әтшеті қыталығына байышыба ұлла. Бұлырын қыталық кыргыттарым бағаларым е. Атам бұлырын қыттағар үшігәді қытындым дегенімін. Жарықтынар көрінім әрді боксата, білген тұғынан жарықтына ұлыққа атлетика, онда националны пришке. Атам мен ғана бар спорды қатан алыр бапын дегенімін бір, спор көрінігер барты талаға тұрабын. Сұты керсейлері бұс астырғыр әтқаны түнен сайдылақ бұғы сымса олаттыр көрдірділер. Николай Дьяконов ола Слава Дьяконов қапсығайға чөпчілған түгенігер ұрас қыйылары сетісті. Нартыны ойуға сүйісті ұстынан әркорт олықтан ұлыққан ұтарсының орды. Опсай түмігінен үшігей білімнеған көрдірін бұлырыңы қыйтын бігер кәппет, Игор Лукин тәңнеған бұлбата. Игор инникет түгір ұлыққан түйілгелерге қыттар біге әрелләғін әтті. Бары күштіақтар, жарықтақтар, тұқықтақ олты бір. Тұңғаты қолман чарек үті құмар ол. Оның мен басты құмар ол. Мұна дүгін аңылары ғар басты құмар ол. Әңсейлі некерелілері мұнағы бори қайылақтары құлын тұтарайға ұсалданғы ғытылар өбігі аңютығар ұлыс чейін көміскі бар еқтіра. Нүрген Араманова, Юрий Христофоров, Саха телевидениетті Намылуға. Күніскі соның мұтетін нег, бігі соның нарбутын НВК онлайн порталға керен көрергі түнің нұман. Әтенге болуын, эфирге көрсе қадері.